Hello everyone, welcome to Hindi Vidya. On this channel, you can learn how Hindi is spoken in daily conversation in India and the various way to express it. In our last video, we learned how to form many masculine words using suffix. In today's video, we will learn even more masculine and feminine words. Throughout this video, I am teaching you how to identify gender in Hindi so that you don't get confused while forming sentences. So try to look at the meaning of these words as much as possible and memorize them. Before we start the video, I have a small request. If you enjoy the video, don't forget to like, share and subscribe. Also, our channel has now activated the membership option. If you would like to join, simply click the join button and become a member. You will get access to many exclusive benefits. So now let's start the video. Here are some feminine birds with suffix a. Daughter of mountains, Shelja. Shelja. Younger sister, Anuja. Anuja. Daughter, Atmaja. Atmaja. Knowledge, Vidya. Vidya. Intelligence, Buddhimata. Buddhimata. Mother's love, Mamta. Mamta. Mercy, Daya. Daya. Grace, Krapa. Krapa. Faith, Shraddha. Shraddha. Shadow, Chaya. Chaya. Glow, Prabha. Prabha. Name of consciousness, Sangya. Sangya. Brightness, Abha. Abha. Greatness, Mahima. Mahima. Divine play, Leela. Leela. Foolishness, Murkhta. Murkhta. Seriousness, Gambhirta. Gambhirta. Earth, Dhara. Dhara. Name of river, Ganga. Ganga. River. Sarita. Sarita. Language, Bhasha. Bhasha. Garland, Mala. Mala. House, Shala. Shala. Pain, Vedana. Vedana. Hope, Asha. Asha. Hopelessness, Nirasha. Nirasha. Obstacle, Badha. Badha. Protection, Raksha. Raksha. Tradition, Pratha. Pratha. Body, Kaya. Kaya. Style, Ada. Ada. Here are some feminine birds using suffix ain. Wife of a Thakur, Thakurain. Thakurain. Wife of a Pandit, Panditain. Panditain. Wife of a Chaudhary, Chaudharain. Chaudharain. Let's make some feminine birds with suffix I. Cleverness, Chaturai. Chaturai. Laziness, Dhilai. Dhilai. Truth, Sachai. Sachai. Evil, Burai. Burai. Goodness, Achai. Achai. Studying, Padai. Padai. Writing, Likhai. Likhai. Earnings, Kamai. Kamai. The act of hearing or narrating, Sunai. Sunai. The act of making someone cry, Rulai. Rulai.
the act of making someone laugh, हंसाई हंसाई, teaching सिखाई सिखाई, the process of making or creating, बनाई बनाई, the act of feeding someone, खिलाई खिलाई, the act of dyeing or coloring, रंगाई रंगाई. Here are some feminine words with ending suffix "ia". Female mouse, chuhiya chuhiya. Old woman, budiya budiya. Small bird, chidiya chidiya. Witch, kutiya kutiya. Sachet, pudiya pudiya. Doll, gudiya गुड़िया. कॉट, खटिया खटिया. लो क्वालिटी, घटिया घटिया. स्मॉल मेटल पॉट, लुटिया लुटिया. समवन हु इज क्लेवर और कनिंग इन देयर वेज, छलिया छलिया. Here are some feminine words with the suffix आवट. Handwriting, लिखावट लिखावट. शो ऑफ, दिखावट दिखावट. डेकोरेशन, सजावट सजावट. स्ट्रक्चर, बनावट बनावट. मिक्सिंग, मिलावट मिलावट. टायर्डनेस, थकावट थकावट. बिटरनेस, कड़वाहट कड़वाहट. एंजाइटी, घबराहट घबराहट. ऑब्स्ट्रक्शन, रुकावट रुकावट. Here are some feminine words with suffix e. Bread, रोटी रोटी. Pearl, मोती मोती. Woman, नारी नारी. Young unmarried girl, कुमारी कुमारी. Ours, हमारी हमारी. Yours, तुम्हारी तुम्हारी. Credit और लोन, उधारी उधारी. Cap, टोपी टोपी. River, नदी नदी. Soil, मिट्टी मिट्टी. Stick, छड़ी छड़ी. Watch, घड़ी घड़ी. Mat, चटाई चटाई. Stick, लाठी लाठी. Cat, बिल्ली बिल्ली. Grinding stone, चक्की चक्की. Bowl, प्याली प्याली. Window, खिड़की खिड़की. Bush, झाड़ी झाड़ी. Clap, ताली ताली. Net, जाली जाली. Goat, बकरी बकरी. Squirrel, गिलहरी गिलहरी. Butterfly, तितली तितली. Fish, मछली मछली. Spark, चिंगारी चिंगारी. Hug, झप्पी झप्पी. Railway track, पटरी पटरी. Thread, डोरी डोरी. Cotton, रुई रुई. Leaf, पत्ती पत्ती. Radish, मूली मूली. Jasmine flower, जूही जूही. Ring, अंगूठी अंगूठी. Deep cooking pan, wok, कड़ाही कड़ाही. Sacred thread tied during रक्षा बंधन, राखी राखी. A decorative dot worn on the forehead, बिंदी बिंदी. Small earthen pot, मटकी
मटकी, होली बेसिल प्लांट, तुलसी, तुलसी, फ्लूट, बांसुरी, बांसुरी, बीटल नट, सुपारी, सुपारी, क्रीम, मलाई, मलाई, टर्बन, पगड़ी, पगड़ी, टाउन, नगरी, नगरी, प्रेस, बढ़ाई, बढ़ाई, पपेट, पुतली, पुतली, समथिंग दैट टिकल्स, गुदगुदी, गुदगुदी, बंडल्स, गठरी, गठरी, वाटर पॉट, गगरी, गगरी, स्वीट्स, मिठाई, मिठाई, स्ट्रेटजी, नीति, नीति, बॉयस, बाड़ी, बाड़ी, सिंपलिसिटी, सादगी, सादगी. Here are some feminine words with suffix ta. Beauty, सुंदरता, सुंदरता, sweetness, मधुरता, मधुरता, seriousness, गंभीरता, गंभीरता, foolishness, मूर्खता, मूर्खता, intelligence, बुद्धिमता, बुद्धिमता, काइंडनेस, दयालुता, दयालुता, सॉफ्टनेस, कोमलता, कोमलता, प्योरिटी, निर्मलता, निर्मलता, सिंप्लिसिटी, सरलता, सरलता, प्योरिटी, शुद्धता, शुद्धता, क्लीनिंगनेस, स्वच्छता, स्वच्छता, हार्शनेस, कठोरता, कठोरता, जेनरसिटी, उदारता, उदारता, सॉफ्टनेस, मृदुता, मृदुता, वेस्टनेस, विशालता, विशालता, सर्टेनिटी, निश्चिता, निश्चितता, ड्यूटीफुलनेस, कर्तव्य निष्ठता, कर्तव्य निष्ठता, पॉपुलैरिटी, लोकप्रियता, लोकप्रियता, कॉम्प्लेक्सिटी, जटिलता, जटिलता, विगनेस, दुष्टता, दुष्टता, एनिमिटी, शत्रुता, शत्रुता, फ्रेंडशिप, मित्रता, मित्रता. Here are some feminine words with suffix ती. Dancing woman, नाचती, नाचती. Writing woman, लिखती, लिखती. Reading woman, पढ़ती, पढ़ती. Speaking woman, बोलती, बोलती. Walking woman, चलती, चलती. Listening woman, सुनती, सुनती. Sleeping woman, सोती, सोती. Playing woman, खेलती, खेलती. Crying woman, रोती, रोती. Singing woman, गाती, गाती. Laughing, हंसती, हंसती. Eating, खाती, खाती. Drinking, पीती, पीती. Bathing, नहाती, नहाती. Going, जाती, जाती. Living, रहती, रहती. Enduring, सहती, सहती. Speaking, कहती, कहती. Seeing, देखती, देखती. Smelling, सूंघती, सूंघती. Humming, गुनगुनाती, गुनगुनाती. Full, भरी, भरी.
पिंक गुलाबी, गुलाबी. ड्राई सूखी, सूखी. सैड दुखी, दुखी. गॉडेस देवी, देवी. हिल पहाड़ी, पहाड़ी. स्टोरी कहानी, कहानी. जूसी रसीली, रसीली. डॉटर बेटी, बेटी. मेयर घोड़ी, घोड़ी. क्वीन रानी, रानी. फाइट लड़ाई, लड़ाई. क्लाइंब चढ़ाई, चढ़ाई. स्टिचिंग सिलाई, सिलाई. स्टडिंग पढ़ाई, पढ़ाई. जॉब नौकरी, नौकरी. गवर्नमेंट रिलेटेड सरकारी, सरकारी. फ्रेंडशिप दोस्ती, दोस्ती. एनिमिटी दुश्मनी, दुश्मनी. All mountain names are masculine like Himalaya, Giri, Kanchenjunga, Mount Everest, K2, Mekalu, Nanda Devi पर्वत, Mount Kilimanjaro, Denali, Mount Fuji. All mountain names are masculine because in common noun they are all mountain means parvat, and parvat is a masculine bird. And all Hindi months name are masculine. Hindi months start from March to April. For March and April we say Chaitra, Chaitra. April to May Baisakh, Baisakh. May to June Jeth, Jeth. June to July Asad, Asad. July to August Shravan, Shravan. Or we can say Savan, Saban. August to September Bhadrapad, Bhadrapad. September to October Ashwini, Ashwini. October to November Kartik, Kartik. November to December Margashish, Margashish. December to January Posh, Posh. January to February Maha, Maha. February to March Fagun, Fagun. All days names are masculine. Sunday Rabibar, Rabibar. Or we can say Itwar, Itwar. Monday Sombar, Sombar. Tuesday Mangalvar, Mangalvar. Wednesday Budhbar, Budhbar. Thursday Brihaspatibar, Brihaspatibar. Or we can say Guruvar, Guruvar. Friday Shukravar, Shukravar. Saturday Shanivar, Shanivar. All planets names are masculine except Earth. Mercury, Budh, Budh. Venus Shukra, Shukra. Mars Mangal, Mangal. Jupiter Brihaspati, Brihaspati. Saturn Shani, Shani. Uranus Arun, Arun. Neptune Varun, Varun. Sun Surya, Surya. Moon Chandrama, Chandrama. All ocean names are masculine. Indian Ocean Hind Mahasagar, Hind Mahasagar. Pacific Ocean Prashant Mahasagar, Prashant Mahasagar. Atlantic Mahasagar, Atlantic Mahasagar. Arctic Ocean
आर्कटिक महासागर, अंटार्कटिक ओशन, अंटार्कटिक महासागर। Some masculine body parts name: liver, जिगर, जिगर, kidney, गुर्दा, गुर्दा, stomach, पेट, पेट, shoulder, कंधा, कंधा, knee, घुटना, घुटना, palm, पंजा, पंजा, lips, ओठ, ओठ, neck, गला, गला, leg, पैर, पैर। All Indian god names are masculine: Vishnu, Shiv, Ravi, Surya, Shani, Hanuman, Brahma, Kuber. All grain names are masculine. Grain names also is masculine, means अनाज, अनाज, wheat, गेहूँ, गेहूँ, pearl millet, बाजरा, बाजरा, chickpeas, चना, चना, float, आटा, आटा, rice, चावल, चावल, paddy, धान, धान, barley, जौ, जौ। All liquid things are masculine except tea, coffee and alcohol. Water, पानी, पानी, milk, दूध, दूध, juice, शरबत, शरबत। All tree names are masculine. अशोका tree, अशोक का पेड़, अशोक का पेड़। टेक, सागौन, सागौन, सैंडलवुड, चंदन, चंदन, बम्बू, बांस, बांस, यूकेलिप्टस, बनाना ट्री, केला, केला। डेट, खजूर, खजूर। इंडियन रोजवुड, शीशम, शीशम, नीम, नीम। अकेसिया, बबूल, बबूल। All time related words are masculine: night, रात, रात, morning, सुबह, सुबह, early morning, सबेरा, सबेरा, moment, पल, पल, for a moment, पल भर, पल भर। सेकंड, क्षण, क्षण, hour, घंटा, घंटा। But evening, Sandhya, is a feminine words. All Hindi dates are feminine. In Hindi, date means tithi, tithi. First day, Pratipada, Pratipada. Second day, Dutya, Dutya या दूज, दूज। Third day, तृतीया, तृतीया या तीज, तीज। Fourth day, चतुर्थी, चतुर्थी। Fifth day, पंचमी, पंचमी। Sixth day, षष्ठी, षष्ठी या छठी, छठी। Seventh day, सप्तमी, सप्तमी या साते, साते। Eighth day, अष्टमी, अष्टमी। Ninth day, नवमी, नवमी। 10th day, दसवीं, दसवीं। 11th day, एकादशी, एकादशी। 12th day, द्वादशी, द्वादशी। 13th day, त्रयोदशी, त्रयोदशी। 14th day, चतुर्दशी, चतुर्दशी। फुल मून डे, पूर्णिमा, पूर्णिमा या पूर्णमासी, पूर्णमासी। न्यू मून डे, अमावस्या,
Amavasya. All lipis name are feminine. Gurumukhi. Gurumukhi, used for Punjabi. Devnagari. Devnagari, used for Hindi, Sanskrit. Brahmi, the origin script of many Indian scripts. Kharishti. Kharishti, ancient script used in Gandhar region in India. Hindi. Hindi. French. All language are feminine. Sanskrit. Sanskrit. Punjabi. Punjabi. Marathi. Marathi. Ujjaini. Ujjaini. Gujarati. Gujarati. Bodo. Bodo. Dogri. Dogri. Kannada. Kannada. Kashmiri. Kashmiri. Kokarni. Kokarni. Maithili. Maithili. Malayalam. Malayalam. Manipuri. Manipuri. Nepali. Nepali. Udiya. Udiya. Sindhi. Sindhi. Santhali. Santhali. Tamil. Tamil. Telugu. Telugu. Urdu. Urdu. French. French. Angrezi. Angrezi. Arabi. Arabi. All dialects are feminine. Standard Hindi. खड़ी बोली. खड़ी बोली. ब्रज भाषा. ब्रज भाषा, associated with Lord Krishna. अवधी. अवधी. मराठी. मराठी. उज्जैनी. उज्जैनी. हरियाणवी. हरियाणवी. बुंदेली. बुंदेली. राजस्थानी. राजस्थानी. All goddess names are feminine. Lakshmi. Lakshmi. Kali. Saraswati. Gauri. Parvati. Parvati. Sita. Sita. Radha. Radha. Sati. Sati. Durga. Durga. In this video, I have explained how masculine and feminine births are decided. Apart from this, we will learn many more masculine and feminine words in future videos. In the next video, we will understand how to change masculine words into feminine ones. I have not mentioned all the words here, but we will learn them gradually in future video. We will also learn how to change sentences according to gender. Until then, please memorize these words well, and if you have any doubts, feel free to comment. I will talk to you all in my next video. तब तक के लिए नमस्ते.